Ago. Kaleb, ngasay gabi. Ago. Salam mau kak. Terus doho songoni. Salam mau kak. Olo, alay ngasay gabi. Ahana masa? Segaon ngahudok unang ijama. Salam mau kak. Terus doho songoni. Oke, ngasay bay. Si Caleb manega mem-memmu. Dang holani, yalang es krim hu, sip-sip masuk tu kamar hu, jala dicoreti buku endekku. Salam mau disika. Sophia, ay dingot todo petahe aha salam. Dang hu payas kamar hu, dang hu karejoy PR hu, jala dang hu susi piring. Maul dokan mangingot hasalata sadiri. Alai disol-soli hodoi. Di boto hodo aha na diulahon Jahoba molo tapabua hasalata tu ibana. Di Efesus 4 ayat 32. Di pabua molo debata manesa dosata. Sophia, dia tu si hodo lapatan yon. Salam mau daka. Olo Kaleb dang pola bohai. Molo songonok kamu, lasian marohani Jahoba. Sedona mambain sursaron sude. Aguh, mate meta.